Dan ni'n helpres i hospice Blaena. A mae jyst neis gweld, ti'n gyfaint o bobl wedi dod i gweld y goeden goffa'n cael ei goleuo unwaith eto. Dwi'n mynd i fod yn canu mwyn y seremoni goleuo'r goeden goffa, a dwi'n mynd i fod yn canu anfona fangel mwyn codi ymwybyddiaeth dros hospice yn y cartre. Mae'r ysbyty lleol wedi cau, felly mae pobl yn gorfod mynd yn bell mwyn cael hospice, felly diwedd oes. Dwi'n hoffi codi ymwybyddiaeth dros achosion fel hyn. Tonight's Remembrance Tree Ceremony is a celebration of life that has grown year on year with thanks to you and the support of Coeden Gofalbro Custodial Committee. The Remembrance Tree illuminates the dark December nights, giving comfort to many during the festive period. Iawn, i fel na mae'n 4-5 ohono ni sydd yn y pwyllgor wedi gwneud iddo fo ddigwydd, dwi'n meddwl. Dwi'n gobeithio fe gennym ni fwy flwyddyn nesaf, cos am bechod gadael i hyn fynd. Mae mor bwysig i'r gymuned yma. Yn ofnadwy ar ôl y mis dwytha, mae'r gymuned yma wedi cael efo'n bobl ifanc ni yn gadael ni rhy fuan. So, ta'n bechod bod ni'n stopio fo, dwi'n meddwl. Mae'n bwysig bod ni'n cario fo ymlaen. Diolch.